Shalom, para halado nih huriata, pasahaton selamat datang, selamat beribadah matu hita saluhutna. Songoni pedi akaruas nama dohoti kebaktian dohot, aka simpatisan mari hite live streaming di Jabu, selamat beribadah matu hita saluhutna. Tamulai ma parmingguata, marende mahita, san ende nomor sia ayat sada dohot ayat 2. Puji holongi rohamu, oh Tuhan Yesus Rajamu. Tuhan hulehon maton diku aidopi nang idomi. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni ton di perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigor do akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan di si. Alai anggo halak parjahat, tarsulandit do di si. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na sokal jalan abonar, dialohodo na gijang marroha, jala dipat tibuhodo na serep marroha. Alani upangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di hadapan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita marite buku ende nomor 588 ayat 1 dot ayat 5. Song batoko nasun gogoi kadok maato sokal Tuhani patano batoan aborusaki bokamulia sude jomai si
Tuhan debata tatai. Tangihon hamu ma patik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ai hona uhumna do sugut akan marsiniang di guarna. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di bana. Asagunang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mengaci, marhite-hite guar ni debata. Ai dinatar sosak, jala ditangiang dohot dipuji-pujian do, si dohonon guar ni debata. Ima sahatna, rap mangidogogo mahita tutuhata taringot tupatiki. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mangulaon naung bar tupatikmi. Amin. Marende mahita muse, sian buka enda nomor 165, ayat 1 dot ayat 2. Nabasado roham dia, oh Yesus Tuhanku, di hutan ho atunada mabuat rohaki. Padosana godang doa bahagia anggoho satu naroa doa satu najahat do. Tatopo tima dosatu ado pani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, si topa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite-hite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakatean nami nasoture, ro di pangaloon nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi do hami nuaing alani asima roham di hami ali debata nami, pardenggan basa jala parasi roha, doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruma tondim ton di perbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, kebesahat hami Tuhan nguluan nasora sudah, napina berbaga-bagam di akana porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabe gema baga-bagani debata taringot tu hasisani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibalosot tu hita hombar tu aka hajahatota. Songon asini roha ama-ama mida anakna, asini roha ni Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapan ma di debata na di gijang. Amin. Marende musehita sian ende nomor 120 ayat 1 dot ayat 4. Tapi kemahatan ni debata turpuk ni hari mingguan. Imanatar surat di sada Musa bidu 37 mamuka sian ayat 20 1 ayat 30 tajahama marsikat soring. Jadi dung tolahas si Joseph tu lambung ni akahahanai diwasari nasida mabajuna baju sampu borna nagajangi na pinakenai. Dungi hundul maanggon nasida mangan sagu-sagu, dungi manatap-natap man nasida, gabedi idama marudur-rudur halak Ismail Rosian Gilead, rap dohot utto nasida, akan namangusung pamurpuri, miak na khusus dohot hamijon, akan nalaut tuat tutano Misir palakahotsa. Beta ita gadis maibana tu halak Ismailan, asa unang mengonai tangan hita tu ibana, ai anggita jala sibukta ibana, jadi ditangihon aka haa anggina ibana. Dungi mulak masih Ruben tu godungi, hapi dang be di bagasan godungi didapot si Joseph, jadi disasani ma aka ulosna. Ima sahatna, martua doa kana tumangihon hatani di bata, jalano pepsa. Amin. Marende musihita sian ende nomor 476 ayat 1 dot ayat 2. Dada guru diabe Jesus dona punau las roha kudu bege Jesus ipangoluau dang bea
saleleng au mangolu Jesus dona puna au. Dan dia di Tuhan Yesus daging dohot rohaki saluhu nahu pasahan Tuhan Yesus tuaki dan bea guru dia Yesus na humoko pau na punau tu saleleng au mangolu Yesus don na punau. Tahat tidakon ma haporsiawatai songon nahinat tidakon hidungan sa haporsiawan di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudosan na tumapalangit dotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na susadai iman na tinubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pahanguman di silatus na matetar pajal di bana di hau pinar silang na tua tuban watu rudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamune di bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di simai bana pamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsia di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akana badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan na surasuda. Amin. Tabige matikting na masa di bagasan mingguan. (2.2) Sermon Week atau gabungan. Pada hari Rabu tanggal 9 September 2020 dilaksanakan Sermon Week gabungan dimulai pukul 19.00 secara live stream atau siaran langsung melalui YouTube. Channel kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. 3.2 Persembahan bulanan. Pada hari Minggu tanggal 13 September 2020 akan datang dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan September 2020. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 3.3 Persembahan Namarboho. Pada hari ini Minggu tanggal 6 September 2020 kita akan mengumpulkan persembahan Namarboho dalam setiap kebaktian Minggu untuk pengembangan ibadah dan musik. Pahebak kon ibadah dohot musik dalam kurung diserahkan setelah selesai khotbah di tempat duduk masing-masing. Diakonia. 5.1 Tali kasih purna bakti. Pada hari ini Minggu tanggal 6 September 2020 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan tali kasih melalui amplop untuk perhalado yang memasuki purna bakti, yaitu Sintua Insinyur W. Simatupang. Dan bagi jemaat yang mengikuti kebaktian di rumah melalui live stream
dapat memberikannya melalui Sintua Wek masing-masing atau langsung ke kantor gereja dalam amplop disediakan gereja. Amplop tali kasih dimasukkan ke dalam kantong persembahan. Yang kedua, 5.2, pemberkatan nikah warta pertama manang perjulu. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Do Herman Renaldo Syanturi SST, putra dari Bapak Alexander Syanturi almarhum, Ibu Herawati Buru Simajuntak yang beralamat Komplek Pemda 2 Blok K98 Sebeber, anggota Jemaat HKBP Resort Cimahi Jalan Simangaraja, dengan Saudari Merlini Masintan Buru Pasaribu ST, putri dari Bapak Nton Pasaribu ST, Ibu Eliana Boru Silitonga SH yang beralamat di Jalan Baros Utama nomor 37A RT 03 RW 04 Cimahi, anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi Week 1. Rencana pemberkatan nikah Sabtu tanggal 19 September 2020 bertempat di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi pukul 9.00 WIB. 5.3 Sinode Distrik 18 Jabar Tendie. Sinode Distrik 18 Jabar Tendie tahun 2020 dalam kurung periodisasi yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin Selasa tanggal 7 dan tanggal 8 September 2020. Tempat Bahari Inn Hotel Tegal, Jalan Dr. Wahidin Sudirhusodo nomor 1 Tegal, Jawa Tengah. Materi sinode: 1. Mengakhiri masa periode MPS MPSD Badan Audit periode 2016 sampai 2020. 2. Memilih utusan Sinode Godang HKBP, memilih 3 calon pareses HKBP, memilih 2 anggota MPS HKBP, memilih anggota MPSD, memilih Badan Audit Distrik periode 2020 sampai 2024. 3. Melantik anggota MPS MPSD Badan Audit periode 2020-2024 di ibadah penutupan. Yang mengikuti acara tersebut dari HKBP Jalan Lurah Cimahi: 1. Pendeta Resort, Pendeta Hasian BSMS Purba STH. 2. Utusan Sintua untuk distrik, Sintua Ramli Franky Srait. 3. Utusan Jemaat untuk distrik, Minton Pasaribu STH. 4. MPSD 2016-2020 Sintua Kasianipar SA. Mari kita doakan acara tersebut dapat berjalan dengan baik dan lancar. 5.4 Jadwal ibadah. Tanggal 13 September 2020 pukul 07.30 WIB, WEK 1 dan WEK 3 dan WEK 8. Pukul 10.30 WIB, WEK 6, WEK 7, WEK 9. Pukul 16.30 WIB, WEK 2, WEK 4 dan WEK 5. Mulai tema ima tiktika manangwarta di mingguan horas mani hita saluhutna di bagasan haipaso mahita saluhutna horas ma hulak kosalai. Suaramu Yesus, ku begi suaramu Yesus, ku begi suaramu Yesus, nama Johon dihuton man, toku ada Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduhon malakaku, asa unang-unang liuan.
Basahat diriku, basahat diriku, basahat diriku, mangihu tot Yesus Tuhanku, doguau Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduh dalammu, asa unang-unang iluan. Pargogoy maatu aku, pargogoy maatu aku, lama mursati lamu. Doa Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduh dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam. Horas. Sahama museta bename Tuhamu akamanginang na adong rap beribadah dohot hami Uriah HKBP Jalan Lurah Cimahi na secara live streaming manang didia pehamu maringaran amang inang saya diramuti Tuhata mak atong amang inang masuk mahita lahu manangihon hatani di bata tapuk kama hatani Tuhata di turpukta di minggu sadarion ima di evangelium ni si Matius bidu 27 mamuka may sian ayat sada sahat may tu ayat 10 molo adong taida di screen na adong di julun hatani debata atong tajaha mahatani Tuhata mar sikak soring mahita. Torang ni arinai martup-tup ma sudi akka situan ni malim dohot situan ni bangsoi dopak Jesus laho mamusa ibana. Jadi dung diida si Judas parjehei nanaing hona uhum nama ibana di sol-soli marohana di paulak ma na 30 rupiai tuaka situan ni malim dohot tu situan ni bangsoi. Jadi ditipal hon ma peraki tu bagasan joroi lau sumur ciani lau manikot. Jala mardos ni roha nasida manuhor hosa tuladang ni padehudun bahen perbedaan ni halak dagang.
disima jupang hatani panurirang Jeremia nama dok dibuat nasida do na 30 rupiai asam nina niasam di asam diba anak Israel. Ima sahat na moliate madi tuhata. Abang inang ngapiga tahe arong do hita namardongan manang secara dunia maya petaho molo di Facebook ibatasi do pardonganan. Molo dak salau 5.000 halak do nabui mardongan di Facebook. Au satu sadario nat kaning hucek ma 3.857 halak ma dong aku di Facebook. Kamu jadi ya? Mau gudang do manak kamu? Aung dison nalu bisianau? Gudang mulate. Nahu blokir itu tok. Mula adong dongan berarti adong do nadi blokir. Hira-hira adong ma 5 halak. Kamu 3. Aung 20. Lebih. Amang tahe unang tu sampai 20 tu. Aung 30 blokir. Ya. Tabodo mardongan molo gurang dong ata. Molo lau iba tu jabu rupani. Bah, sedia weda. Molo ido kon labung di jabu teh. Ai mada sageri janak kaning. Waido jinga mako enggak. Tabu adong na perhatian tu iba. Molo lau iba tu gereja marpungu iba dongan niba sapunguan. Molo horas bah ana roho ai boko. Itu. Tahu, apalagi di masa-masa sinengon molodang jupang dohot dongan ni basa punguan pitor herana sutabu pakilalan apalagi maka manami akan atu-atu talan si hate abang inang hate marser mo pe halakon duaing ala memang ngamasihol hian tua kadongan na ya alai buhano molo jupak kita musta. Tarlumobi ma molo jupak kita nama jeheo kita di bagasan guluta. Anggon unang masay jupangin na roha do. Holo don dongan holo mamereng buhini iya ngay basa may kusadala no nakaring bayan ini kan. Basa masadala no nakaring aw. Muluboy na mangicir siya ni. Alanya ala memang dang tabu molo adong dongan apalagi dongan majeheon iba manusuk siap pudi naparwarwahon iba jalan naman fitnah gabe hona gotada tiba itu persoalan so tungadok kita nolos ori tumagod do maulidongan ido makana dido halak nabisuk 1,000 dongamu otik dopi alai molosada alom nunga pagoda kui alai nang pesongoni di hamu akamang inang au pehiado songoni terjadi tikisempeau kalas tolu omma belajar maiba marisap si panggaro matto itu apalagi Roma dongan nibon molo somarisa po herana buru-buru do huidai molina pitor naik do dari tinggi niba mameregikan daripada idok niba so buru-buru puang batu mago maiba marisa propani nisa ma HP terjulung maiba alani namason imana do mangarahon iba asa marisap las imana do nagabi majehon iba itu holasai merdela ni hami doh dongan na limon buame simpi hola mulak tarboto ba tuna tua-tuai namari sabiba
Apalagi polisi na julu. Marisa po nakarikan, inna. Sedih po to papon Marisa po, naraku. Dang papa, dang Marisa po inda. Si toho do Marisa po, ibu makopella debelgi, ate hemang juta. Molo dang mangaku ho, upongkol pak mi, inda papaku. Dang Marisa po, yatuk mbak, patom. Igatung mau. Ujung na huakui ma, ido papa, Marisa do anak ini. Ido, bagus. Tumago do ho jujur daripada sohonoko, nih mah, iba turun mah, unako Marisa beda, ya, di mana tuh? Gabe berpikir mah, ai sini apa buah huner ruak. Neto ngamadonganon, si A, adang mungkin ale-ale kudon nerohak. Si B, dong aku manak kodon, adang mungkin nerohak. Dah itu. Si C, dong aku mangalo guru don, dang mungkin. Si D, apa lagi on? Odo dong aku molo neng marme yang rupane, isi neng rupana dia lakun ina roha pak. HP diselidiki mak, ternyata dongan niba sadiri no jono tu iba, ido HP nama jeon iba. Ido jamita di bagasa sadario na manginang. Taringot na di jeheon si Judas Iskariot ima Tuhan ta Yesus. Hala na jonok tu Yesus si. Ingat, Judas itu adalah bendahara di akasisian. Jadi dang mungkin dang jonok. Ya. Nang pe adong sisian na dihaolongi Tuhan Yesus. Molo tafsiran madok itu adalah Yohanes, tetapi orang salah satu yang dekat dengan Yesus itu adalah Judas Iskariot. Alam memang manang ahap nagawi kebutuhan di Yesus, ibana do na manuhor. Ya, termasuk do ditikin na mangaliom mangan Yesus 5.000 halak. Si Judas do na parjolo pabotohon guru. Ay nangarong behepeng ta. Ay buat do carana manuhor. Laho manuhor si panganon tuli da halakon. Ya. Termasuk may. Ale omma kelakuan di Judas Iskariot yang diam-diam ternyata dia mempunyai niat jahat kepada Yesus, di mana dia tergiur atas uang, atas kekuasaan, dan dia mau mencoba untuk menjual Yesus kepada para imam-imam orang Yahudi yang notabene imam-imam Yahudi itu adalah orang yang sangat-sangat membenci Yesus, sangat-sangat tidak menyukai kehadiran Yesus. Karena apa? Karena Yesus hadir mengusik kehadiran, kehormatan daripada imam-imam Yahudi di DKI. Itu makana molo dihutatan sumat do hosong si Judas minna do langsung. Molo adong na alo na langi, bih di jeo bayon au. Songo si Judas dua pe bayon. Inda. Molo na hurang Porsia sumadon songo si Thomas kan inda do? Ya. Itu biasa. Tetapi keinginan itu sudah muncul dalam diri Judas. Alai sian sisi politikna ikobotoota do sejarah na manginang bahwasanya Yudas itu adalah simpatisan dari pemberontak. Bagaimana ketika dia dan beberapa orang yang ada di kalangan orang Yahudi tidak menginginkan kehadiran Romawi. Jadi kelompok sayap kiri do HP si Judason secara politik. Ido makana saat tu na mate Tuhan Yesus, saat tu na tersilang Tuhan Yesus, sudi akasisian ni Tuhan Yesus si dang dia tusi isedo sasitong na Yesus si. Nang pedido Yesus diborngin na parpudii,
ikut jehonmu arong dosada siak kamu nama jehon au jala ikut mate do anak di jolmai jala molo bulak mangulu pe jolma di hari patuluhon ale tungdang arong dang gosada siar 12 sisian Tuhan Yesus si nama ngatusi hatani Tuhan Yesus alanya ala di pikiran nasida tidak mungkin Yesus disalibkan, tidak mungkin Yesus mati, ala dihalaki pada Deon Nasida tu Yesus hanya sebagai seorang pengenalan murid kepada guru yang sangat-sangat memiliki dia adalah yang bisa menyembuhkan, yang sanggup memberikan kebutuhan orang lain. Tetapi tidak dalam murid-murid Yesus itu mengenal siapa itu Yesus sebenarnya. Jala di rohani si Judas sian sisi sosial politikna dipangido ibana do adong manian sada pimpinan yang mau memimpin kami organisasi sayap kiri untuk memberontak kepada orang Romawi. Itu pangiduan. Itu makanya di pikiran di si Judas kata Mesias Yesus itu adalah seorang pemimpin yang akan memimpin pergerakan pemberontakan untuk mengusir Romawi dari tanah orang Yahudi. Itu pikirannya. Ya. Itu makanya huruf nakading semua para murid-murid Yesus termasuk Yudas Iskariot tidak mengenal siapakah itu Yesus sebenarnya. Tidak mengenal Mesias dalam arti yang sebenarnya. Mereka hanya memikirkan bahwa kata Mesias itu, pengertian Mesias itu adalah seorang raja yang akan memimpin mereka untuk menjadikan Israel kembali lagi seperti zaman Raja Daud, yaitu kerajaan Israel Raya. Ikut jongjong masugut Israelon Jisusomma nagabe uluan manang raja haduan ido mana muncul niat nasi Saudi. Allah itu tuh tidak bisa dibenarkan apapun yang menjadi tindakan Yudas. Bagaimana niatnya menjual Yesus, bagaimana niatnya mengkhianati Yesus, dan bagaimana niatnya untuk betul-betul mau membenturkan Yesus kepada para imam-imam. Ido makana pangido ni si Judas dukona takut Yesus si mambrontak manian Jesuson holas saha tabe didokon mau didokon marpugu hamu sude aka sisiaku olo nomor porang. Tetapi ternyata kehadiran Yesus tidak seperti yang mereka inginkan. Yesus membawa kedamaian, Yesus membawa sukacita, penghapusan dosa, membawa kelemah lembutan, bahkan dia merelakan hidupnya untuk sebagai tebusan atas dosa-dosa. Karena konsep kerajaan yang dihadirkan Yesus bukanlah kerajaan duniawi, melainkan kerajaan sorgawi. Itu makanya dang habis pikir nasida. Simon Petrus pe nunga di boto Yesus rohana. Asing di hata, asing di pambahenan. Molo hatana ahamadir tu Yesus manang tu dia peho guru nami ihu tonokku doho. Manang aha pe namasa ihu tonokku doho. Ahamadir do Yesus somartahuak manuk toluhali ikon di pasua doho kuau. Ibu tu Yesus do. Ido makana ditiki di sukun Yesus si Petrus ditiki di sukun halak Petrus ay dang nahota he salah satu sian sisian itu Yesus adang dakutat deh isi Yesus dakutat deh ida adang nahota he namang yuton ibana salilongon adang dakutat deh asli dakutat deh ida sampai tulu hali ala dokter pikir nasida songoni HP namasa alenang pe songoni ikosau do hamanginang songo dia panaonan ni Tuhan Yesus holan alani lahu manubus dosa-dosa ta iko saudi ya.
Karena semua dari perjanjian lama, terlebih nubuatan para nabi-nabi, Yeremia, Yesaya, mereka sudah bernubuatkan. Terlebih Yesaya pasal 53 ayat 1 sampai ayat 10 dikatakan bahwa dia yang tidak dihiraukan orang, yang tidak diinginkan orang, tetapi dialah yang akan membawa penebusan, membawa kedamaian, membawa jalan kepada setiap manusia yang berdosa. Nang pedidokon di Yesaya bidu 50 ayat 4 1 ayat 5, walaupun rupanya tidak diinginkan orang, tetapi dialah yang akan membawa penebusan bagi setiap orang. Alikos saudui Ido makana bukan keinginan manusia, bukan keinginan ni Tuhan Yesus, tetapi keinginan debata amado na binuan ni Jesus disi. Na amanginang di bagasan tikyon ahana na si pasahato ni jamita tuhita na parjulo. Sotong olo hamu madjeheon Tuhan Yesus, manggadis Tuhan Yesus ala ni hepeng, manang ala ni jabatan, manang aha petaho dito nga tungani gulum. Ya. Sotong olo ay biasa na orang yang mau berkhianat itu adalah orang yang sangat-sangat dekat. Di situ imannya diguncang. Ibu toh hamudu halak na murtati. Kebanyakan orang yang murtad adalah orang yang rajin ke gereja. Orang yang rajin ke gereja. Kebanyakan orang yang murtad adalah orang yang kelihatan seolah-olah sangat dekat kepada Tuhan. Orang yang mau murtad adalah kelihatan orang yang sangat-sangat betul-betul sangat dekat kepada Tuhan. HP, semakin dekat kepada Tuhan, iman kita akan semakin digoyah. Ido makana ngulu tahun suman tubo na nihau na tubu di topian ni aek. Ber kamu hawi lam tibu hawi dang nalam hot hajong-jongan na lam tebado akka bilangan ni nanaing mangarupakon hawi alugu siya kijang goyang do hawi alai yang penting bagaimana kekuatan kayu itu berada di akarnya. Itu yang penting. Tungra so jadi olo hita manggadis Yesus manang aha petaho. Sotung olo hita gabi olo padjehe di tonga-tonga di ngoluta. Berkhianat kepada Tuhan Yesus, berkhianat kepada iman kita, walaupun harta duniawi disodorkan kepada kita, walaupun jabatan disodorkan kepadamu, walaupun keindahan dunia, perempuan yang sangat cantik disodorkan kepadamu, tetapi ingatlah semuanya itu akan sia-sia dan itu bukan membawa kebahagiaan yang kekal jika engkau berdiri sebagai pengkhianat Tuhan Yesus. Amin. Jangan. Aku mau lo wingot na hatani na tua-tua na jolo, tumagot do hodang mangan daripada manakku ini itu tuh. Tumagot do hodang mangan daripada manakku ini mana. Tikitaron ni mana tu istiti na baru-baruan tahun 2007. Holan neng mula ibana. Saya dibereng bapak mau. Saya bereng. Manetek may luna. Dungi holan neng mula imana pataruh nau tu asrama de baru-baru. Bahasa tangis so apa? Hodo nama militoda. Dang au naman militon. Gabi sikola bat didau de batu. Hodo mamilit. Tamu jawabi. Ini mana? Beh. Inaruha. Beges. Makda day.
Hodo memilih tun tanggung jawab. Songodido hapor siata manginang dang nahita na memilih Tuhan Yesus ala Tuhan Yesus do na memilih kita di bagasan gulula. Tuhan itu yang memilih kita. Bukan kita yang meminta keselamatan, tetapi atas inisiatif Tuhan, maka Dia memberikan Yesus untuk menyelamatkan kita. Itu sebabnya kita sudah menjadi orang-orang yang terbaharui, orang-orang yang sudah diselamatkan, orang-orang yang sudah dimerdekakan. Songona dijami tahun Paulus 2 minggu nang salpo. Nggak tahu dope? Nang pe walaupun kita sudah dimerdekakan, jangan pakai kemerdekaan itu menjadi perbuatan yang sia-sia. Ina parjulo. Napa dua hon dihamu akka manginang. Dang jadi hita olo pacehun akka dongat tajolma. Idobanna di bagasan turpukon. Diaya opat ninna si Judas do. Aku tahi. Holan di bereng ibana neng hona uhum nama Yesus. Dang namangalo nanggo otik Yesus Dang namukap siap pamangan di Yesus nanggo sakababa hata nang pe hona licing imana, nang pe hona tersilang ibana, nang pe hacit di pamatang ni ibana. Alen nanggo sakababa hata dang adong haluar hata laho mabela diri manang pe laho mamurai aka jolma na mga licingi ibana. Alay hata na labok do haluar na siya Jesus. Ido makana adong pitu hata ni Tuhan Yesus dihaw pinarsilang. Salah satu na yaitu alia mang marpamuati maroham mida nasida ay dang diboto nasida ahana binahen ni nasida. Hata na labok do na haluar siya pamangan di Jesus. Olat di bereng si Judas na masay dang tarpikir na be dang tardungdung da no pengalahon ay dungi didok day opat salah do au hape sabil tangis si mana salah do au hujeheon hape na samarpipot aku telah mencelakakan orang yang tidak berdosa alai didok na sidama didok akka ima situa ni malimima tu si Judas dang rodi hami hodo nasari disi. Jadi aladi ya penyesalan di tonga-tonga ni rohani si Judas ditipal homa peraki itu bagasa jori la sumurut siani la homa manikot. Jadi Yudas Iskariot itu mati bunuh diri. Ya. Ditano na tinuhor ni situan ni malimi alai sian hepeng na di jalo ni si Judas ido bakana satu sadarion didok do tanoi ima perbedaan di halak dagang kuburan orang-orang asing alai no kijam didok ma di ayat walu satu sadarion di guari ma tanoi ladang mudar satu naro di sadarion ya. Dang jadi majehuna kadongat tajolma terlumubi ba menyebarkan fitnah dan kebencian terhadap sesama kita manusia. Ido makana didok pepatah fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Kebencian sama juga membunuh orang. Ya. Ido makana molotaida di katekismus ni Martin Luther. Ya. Jangan kau membunuh. Dia adalah patane odo. Salah satu sikap membunuh itu juga adalah menebar kebencian. Karena ketika kita membenci orang lain, sama saja kita membunuh orang tersebut. Itu artinya.
Nang pesongot dia nama satu dongambi amanginang. Nang pe dianggap jolma ho musuna. Nang pe solomo rohani jolma mangidaho. Manang di mangida hajong jongamu. Tarlu mobi di bagasan haporsiamu. Manang dia pe molotung pe diarahon aka jolma hita. Lao majeheon alota. Majeheon dongata. Tung so jadi olo hita mangulahoni. Jangan. Boy do sursar keluarga alani pengkhianatan. Basa sirang amatay keluarga ni sianui era kinata. Selingkuh atong amatay inna. Itu. Basa selingkuh hati. Hurang puas ninna tinatay inna. Wino te. Bahasa keluar mana sa kerijo na ipetsa imana? Mengkhianati pimpinanna. Inna. Bahasa song dia mengkhianati korupsi mana? Korupsi juga adalah pengkhianatan. Ya. Bahasa marbadai. Ngatubuhian at tong sugo ni rohana. Itu terjadi. Napataluhon di hamuak kamanginang. Molotung pe hea hita mabahe songoni tu Tuhan Yesus. Doho tudonga ta akajolma. Dakolan menyesal na perlu. Tetapi harus ada pertobatan. Salah ni si Judas. Diboto ibana do na salah ibana. Iboto ibana do na salah ibana. Salah doa HP maripot-tipot. Ujeheon nasomar salah. Ujeheon nasomar pipot. Dang nalaw ibana tu Tuhan Yesus mangido ampun. Dang nalaw manukap ibana tu si majuja ni Tuhan Yesus mangido hasesan ni dosa. Alay nang pemenyesal ibana di bagasan nguluna tetapi tidak ada pertobatan, itu sebabnya dia bunuh diri. Ala nunga marhuaso sibulis di tonga-tongani nguluna. Ya. Adong dojol masoni halak Korea. Nagudangan nuaing terlubi ka artis-artis ni Korea. Gudang nuaing nabunuh diri. HP mau lo pinikiran yan. Bahasa lima na bunuh diri ate narong hadong. Ay gudang do hepeng na. Popularitas na pebelga. Tetapi ternyata di situ ya kekayaan, popularitas tidak selamanya membuat mereka bahagia. Ya. Disarupa dohot hita manginang. Molotung pe salah hita hea majeheo Tuhan Yesusi, hea hita salah majeheo nakadongata jolma, molotung pe dang tarbilang ta hasalatai diadopan di debata, dang tarbilang ta hasalatai diadopan di kadongata jolma. Mungkin kita tidak bisa bertemu lagi dengan orang-orang yang pernah kita sakiti, tetapi yang terpenting bagi Tuhan adalah bagaimana kita menyesal dan bertobat, kembali kepada Tuhan, kembali kepada jalan kebenaran, bersujud di hadapan Tuhan, mohon ampun, lalu kita mari hidup yang baru di hadapan Tuhan. Ido. Nah, alanima amanginang di bagasan jamitata, di bagasan mingguta sadarion. Songon topita memang agak urang sinkrodo bahasa Batak tu bahasa Indonesia nate. Molo di bahasa Batak topik na dibayar di sondang jadi majeheon dongan jolma. Molo bahasa Indonesia manusia tidak untuk diperjualbelikan. Atar adong do perbedaan alehu pakai ma bahasa Bataki dang jadi majeheon dongan jolma. Songon na pinake ni si Judas. Sotung olo hita songon pangalahon di si Judas. Majeheon Tuhan Yesus majeheon akadonganna jala manikot di bagasan guluna. Kita tidak seperti itu, tetapi kita sudah diperbaharui oleh Tuhan Yesus. Kita hidup di dalam
kehidupan abadi yang diberikan Tuhan Yesus. Untuk itu, mari kita tidak menjadi pengkhianat kepada Yesus, tidak menjadi pengkhianat dalam iman, tidak menjadi pengkhianat kepada saudara-saudara kita, dan tidak menjadi pengkhianat apapun yang disodorkan kepada kita. Lebih bagus kita kehilangan harta, lebih bagus kita kehilangan nyawa daripada kita kehilangan Tuhan Yesus. Amin. Mulia tema ali Tuhan di bata amanami, di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Las rohanami apala di bagasan tikyon ali amang, diramotiho ngulu nami. Di pasu-pasuho jala di padaho hamisian permaraan. Diliako tu hamitiki terlubobi di bagasan tikyon, marpungu di bagas joromon, marsaur dohok dongan nami sahapor siaon, mamuji pasangapun guarbu nabadi. Moliate mali Tuhan di padaho hamisian pirus namasai, di padaho hamisian hajahaton di hapor tibion. Jupang hamilah siroha dohot hadamion di bagas joromon ale Tuhan. Tarlumobi di hatam na badiai nanaong ditangihok kami mauliate ma Tuhan. Di paingot ho hami asa unang songon pangalaho di si Judas Iskariot pajehei. Nama jeheo Tuhan na. Nama jeheo dongan na jolma. Holan alani arta. Dohot halani huaso. Tuhan nang pedi bagasan ngulu namion, sipata jodoh kami mengadupi akan namasa. Nang pe sipata roh si polisi tu bagasan roha do pikiran nami. Laho manggoyang hapor sion namion, mabatu duhot artah dohot jabatan. Alai moliate ma Tuhan hatami. Na paingotok kami tung so jadi kami majeheon haporsion nami tuho ali Tuhan ala diboto kami daw dumengga do asiniroham maribakot sian salhuna arta doho jabatan di tonga-tonga ni hasianganon. Nuaing Tuhan ajari pargugui kami asa totong satia kami tuado pamuda bade. Asa totong boy hami gabe perbarita nauli gabe habauran ni pasu-pasu tua kadongan nami jolma. Tuhan ramoti mahabi saluhut na namarpugu di bagasan tikyon. Pasu-pasu mali Tuhan keluarga nami. Tarlumubi padau hami Tuhan sian akka virus namason. Dohot sudi akka ruas di huriam narap beribadah dohot hami secara live streaming manang di dia pe nasida maringanan pasu-pasu matotong goluna. Leon hahi pason Tuhan tuaka namar sahid. Leon akalas siroha tuaka na di bagasan pergumulan di tonga-tonga ni goluna. Ramotilah kanami ali Tuhan dohot na sinakapan ni rohanami pe totong pasu-pasu ma jala sahatu homa hupasat tami saluhutna sudi akana sinakapan ni rohanami alai dada rohanami na saud alai lomo ni roham mali Tuhan na saud di bagasan golunami. Pasu-pasu totong Tuhan akar ruas di huriami akan namarulang tahun dohot namarulang tahun pernikahan di bagasan minggon ramoti lehon gajang niumur leon hahi pason dohot lasiroha. Pasu-pasu totong akar ruas ni huriami ali Tuhan ima nanay marhasohotan di akaari na mangiyon ima di anak ni huriami do Harman Renaldo Siaturi do boru ni huriami Marlini Masintan boru Pasaribu di hari Sabtu 10 September 2020 di Naneng Ro Tuhan ramoti ma sudi aka nasinakapan ni rohana ali Tuhan dinanlaho distrik ni tonga-tonga ni huriami itu Tuhan dinaing patuluson sinode distrik
asi maruham di hari Senin satu hari Selasa marsugut pasu-pasu sudi aka naposomi doho sudi aka ruas ni huriami Tuhan dina mangihuton ima sinode distrik tarlumubi ma naneng borhat siat tunga-tunga ni huriamon amanami padita resort padita hasian BMS Purba amanami situa RF Sirait amanami M Pasaribu dohot amanami situa ka sianipar esa ramoti matuhan di perdalanan dau masaluhut nasian akaparmaran saha tuna mulak peali Tuhan totong matu bagasa tangamu hupasa tami saluhutna naposo dohot ruas di huriami ale Tuhan tarlumobi di keluarga ni amanami situa ka sianipar boru Sirait imana maruju ngulu si matua boru nasida di bona pasongit dina borhat mula inanami boru Sirait dohot keluarga Tuhan pasu-pasu ma ale amang ramoti masudi keluarga nati kon natua-tuai jala lehon roha dame sadani roha manang sadi harepe Tuhan mulak inanami dohot keluarga totong ma hupasatami tubagasan tangamu ima perdalanan nasida ale Tuhan moliate ma di naposomi pe Tuhan na di bigi hami barita adong sada naposom ima na maruju ngulu di ari na usalpo ima padita ka butar-butar ima dongan nami sastambuk disian tonga-tonga ni huriami ali Tuhan ramoti mak keluarga ni tanik konona pasu-pasu pargugui jala di bagasa sadarion di sakapan ni keluarga doho huriami ma Tuhan pataruhon na posomi tu inganan parsatok kinani tuhoma hupasatami ali Tuhan jala tuhoma huliat kami ima yana kondasida nas di bagasan wengon marsikola semester 4 di STT HKBP totong ma hupasatami yanako di naposomi asaboy totong haduan nasida Tuhan patoruson tohonan na so sipul dope na diulahon among na asa totong diliokoma kesempatan tu yanakon nasida Tuhan noaing neng mula mahami sia tonga-tonga ni bagas joromon ramoti mahami Tuhan di perdalanan dau mahami sian parmaran asa totong boy hami sahat jala manang tu dia pe hami mangalaka totong mahu pasat tami diri nami dohoto dinami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus asi maroham ali Tuhan jalo matang yang nami amin. Abang idang ala sadarion nama tapapungu songon lasirohanta berupa tali kasih ima tua mata si tua we si matupang ala naing pensiun nama nasida diare neneng ro amang inang talehoma saotik pasu-pasu ni debata nagabe lasirohanta tu tali kasih tai marhite ede nomor 740 sia ayat sada do dudda tadi homa cek tatap malibutongan dukon sapu odani badan holong di rohana di sudena jolmai moloro pehali susum Olomo maliang ho Osroham dang di pasombu Sai palu aon na ho
natino panai tatap malimutangan dukun salmudani madan holang di rohana di sudena jolmai. Ayat dulu, jong-jong kita. Satu pola le unang biah toto heho hatom lakakon ingot badana tuho haolong ondo Tuhanmu iba mangapuliho baheno nama tua asal maposeaho tatap malimutangan dengan salmudani badan holang di rohana di sudena jolmai. Tatangnya koma peliata tuadupa ni dibata martangya maita. Ale dibata amanami na di Banua Gijang odo harawan di saluhut sileon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami ma sian na nilion mitu hami pedian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasi yang hami pelianon patibulhon harajaon mu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohana mi marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni sileon-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ni leoni todiro di pamataku Hosanot gogoki roni saluhut artaku upasahat Tuho naso sato kuno. Aliamana mina di Banua Gijang saya binarbadia maguarmu, saya ro maharajaunmu, saya saat malomoni roham di Banua Tongaon sona di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami soon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu panggujunan, palua mahami sian pangago. Nona puna harajaon dota gogon rodi hasangapon kaleleng
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamo. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. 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 Mengganggu roha, maka tidak hati nurani. Urupan nadoho, naleleng di ngolu, pos rohami. Monangdo aurapon Yesusi, monangdo ausai monanga, taludo ageduhoni, sibolis musumi, taludoi dibantu hatai, tungalani papos marohami, mulut hani, rapondo tung nasoga Morando aurapon Yesusi, morando ausai monanga, taludo ageduhoni, sibolis musumi, taludoi dibantu hatai, tungalani papos maru